ثم يميتكم، ثم يحييكم، ثم إليه ترجعون. Tajaweueb peungeurtian bak ayat nyan, Allah ka geupeugah geutanyoe, ka tamuet siat sapoe ateueh donya nyoe, ثم يميتكم, lheueh nyan maté, ثم يحييكم, udeb lom lheueh maté, ثم إليه ترجعون, meubandum bak Tuhan. Jadi malam jih, ka lheueh tapeugah suasana di blang padang mahsyar. Walau pih ka lheueh le that riwayat, macam-macam calitra, bahkan keu meunyambong payah taulang bacut. Antara tanyoe nyoe udeb di jrat nakeuh lheueh sangkaikala peurtama meuseulang 40 thon, keumudian sangkaikala keudua, nyang peugah lé Tuhan, "ونفخ في الصور." Sangkaikala keudua ka jimeusu, "فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون." Bandum tanyoe beudôh di jrat, mandum udeb. Arti jih lheueh dôh ujeuen, pirang ujeuen, timoh teuh maséng-maséng ateueh jrat droe teuh. Meunurot ateueh sifeuet teuh nyang kana uroe tamaté. Nyang tuha tamaté, tuha tabeudôh. Aneuk manyak yoh tamaté, aneuk manyak beudôh. Peumuda yoh tamaté, peumuda beudôh. Jadi, droeneuh di Tuhan geupaih umu salah-salah nyoe. Nyang geupaih umu treuk, trok lam syeuruga lé. Ya. Nyang peureulée peugah, tanyoe beudôh sigoe meunuju u mahsyar atau padang mahsyar. Padang mahsyar nyan saboh teumpat nyang cukup luwah. Bahkan dalam riwayat han sép ngon luwah nyang kana. Payah geutarek lé Tuhan lam timu, tunong, barôh dan barat, meuhan halot teuh. Ya, halot meuhan. Tijih, geusapat lé Allah lam padang mahsyar nyan seumeujak ureuëng dari Nabi Adam. Dan sampai manusia teungoh sangkaikala peurtama. Jai that-that, jai that-that. Jai that. Nyan hana tapeugah binatang gajah, badeuk, rusa, hana tapeugah manok iték, hana tapeugah macam-macam. Pokok nyang na jameun, banmandum udeb menuju u mahsyar. Tapi nyang meurisiko hanya tanyoe teuh. Dan jén atau hukôm jén, hukôm tanyoe hana beda. Peue nyang wajéb ateueh tanyoe, nyan cit wajéb ateueh jén. Nyoe jén Islam. Teuwajéb bri dua geutanyoe, na jén Islam, na jén kafé. Tanyoe manusia pun na Islam, na kafé. Keumudian lam Islam nyan, jén Islam na nyang taat, nyang na durhaka keu Tuhan. Nyan, geutanyoe, kiban meunan jih, cuma beda bacut. Tanyoe tuboh basa jih tuboh halus. Keumudian Allah geupeugah, "يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا." Saboh uroe ka meupeugah ureuëng di kubu ka pareuh bandum. Ha, kulét keu bak kée, ka jak bak kée. وفدا, nyang jak nyan secara beukandaraan. "ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا." Kuparoh cit kafé blang padang mahsyar. Seudangkan awaknyan lam keuadaan treuk ngon tapak. Nyan, ban. Ayat nyoe jeulaih, tanyoe mukmin jak ngon kendaraan, kafé jak ngon tapak. Teuh tanyoe jak ngon kendaraan nyang na sie keureubeuen. Khusus keureubeuen itu persiapan keu jak u mahsyar ngon kendaraan. Walaupun le that amai teuh saleh, luar biasa ibadat keu Allah. Meunyoe hareuta na, teutap payah su ngon tapak. Malém meukleh keudroe, taat meukleh keudroe, saleh meukleh keudroe. Kon sabab keureubeuen nyan persiapan keu jak u mahsyar. Wa amma malém saleh taat, hana ngon sie keureubeuen, hana hareuta meusaboh ngon. Nah, bunoe nyang na hareuta, na saboh kaméng mantong, hana tem sie keureubeuen nyan teutap payah su ngon tapak blang padang mahsyar. Sibayan, nyoe keudah blang blang tapak, sibayan. Nyoe gampông donya, takan tuan tueng hana lôn tem jak. Hana lôn tem jak tapak u tablang. Ha. Nyoe barang geupeugah suasana akhirat. Meunyoe peureulée persiapan untuk kendaraan, na kheueh sialah aneuk peugiri sineuk bak buleuen, beungoh raya haji peureulée persiapan khusus. Ya. Kemudian, saat-saat tanyoe geupicok di jak blang padang mahsyar, geuteugor lé Tuhan keu bak malaikat, "Ho ka kah malaikat kèe? Bèk tapicok hamba kèe. Bèk tapicok hamba kèe ngon tapak u mahsyar, bèk. Ka jok kendaraan keu jih," kheun Tuhan. Di donya kan hana jareuen nyang jak jiôh tapak, hana. Nyan hamba kèe nyan masa-masa mula jiduek lam sulbi ayah. Geumè lé ayah ho nyang jak. Nah, itu ayah nyan kendaraan tu, watèe lam sulbi, bèk leubeh peue. Soe keunoe donya duek moto. Lheueh nyan, aléh dari sulbi ayah keu kandongan mak, kheun Tuhan. Dekat. Maka saat nyan mak jih keu kendaraan jih, keu honda jih, mak nyan keu moto. 9 buleuen geumè-mè lé mak ho nyang geujak geuduek. Lheueh nyan lahé u donya. 4 thon dalam seulingkoe mak dan dalam leumeung mak. Lewat 4 thon teungoh baca plueng, geucok lé yah geupeuduek ateueh kok, geugulam. Bila jih maté, kendaraan jih ureueng mè u jrat. Pokoknya hamba kèe donya hana mada jak meudapat. Pulang kendaraan pada uroe nyoe beudua. Peue kendaraan? Keureubeuen, keureubeuen gaisi. Rupa-rupa tanyoe beudôh ijak nyoe, leubeh dahulu jak meudapat walau saboh langkah dua. Dudoe baru trok teguran dari Tuhan malaikat. Jeuet keureubeuen. Nyan meunan. Kemudian langsung lam padang mahsyar, ka lheueh cerita malam nyan, hana peugah lé, Allah geupeudeuh keuadelan droe bak makhluk. Ka lheueh malam nyan, beutôi kan? Ha, geupeudeuh. Nyang hana punyueng geuboh punyueng. Peue binatang, peue ureueng, ya. Nyang hana aki geuboh aki, ngon saban ngon. Nyan ka lheueh malam jih. Kemudian saat-saat nyan, saat-saat nyan mata Allah singkat tu lé. Pokoknya peugah, peugah ya. Singkat tu lé. Teuôt tanyoe haba ban babah. Na nyang iteuôt, na ipusa, na ikeuieng. Nyan ban roh tanyoe. Keumudian jiteubiet lam nuraka lhée boh payong. Trok lam nuraka lhée boh payong. Saboh payong seu-uem luar biasa, nyang duek di payong nyan munafék. Soe duek? Saboh payong teuk asab. Di payong saboh teuk asab, han deuh punyok teumeuta-eu, dinan teubai asab. Nyang duek di payong nyan kafé. Kafé munafék bida. Brok munafék kafé. Keumudian di payong nyang keulhée, nur itu beucahya lam keuadaan aman, dirui, teunang. Di payong nyan ureuëng mukmin. Nyan, nyan hana peugah hama jih, hana? Hana. Keumudian, saat-saat nyan, kada tanyoe di Padang Mahsyar, kada na 1000 thon. Lam keuadaan meudeurita, meudeurita. Keunan han ék lé duek, 1000 thon teuh sinan, deuh bak ujong 1000 thon jak mita bantuan bak Nabi Ulul Azmi tu. Nabi Ulul Azmi nyang keu lam tauhid, nabi nyang paleng rayeuk pangkat lam donya. Di antara-antara nabi nyang leubeh rayeuk pangkat, Nabi Ulul Azmi, nyang keupala Muhammad. Padub droe Nabi Ulul Azmi? Nam, Muhammadun Ibrahim, Musa kalimuhu, fa Isa, fa Nuhun hum ulul azmi fa'lamu. Payah teupeue. Keupala nabi, ubena nabi payah teupeue. Teuma Nabi Muhammad, keupala nabi. Nyan Nabi Ibrahim, likot nyan Nabi Musa, likot nyan Nabi Isa, likot nyan Nabi Nuh. Limong, Muhammadun Ibrahim, Musa kalimuhu, fa Isa fa Nuhun hum ulul. Nyang limong boh. Nabi Adam khilaf ulama. Na peundapat ulama masôk lam ulul azmi, na nyang peundapat kon. Wa ama nyang ureuëng limong droe nyoe hana dawa, mandum keu ulul azmi. Nibak ujong 1000 thon deuh bak peumuka masyarakat, tanyoe nyoe han teunang, walaupun teunang han teunang nibak ka 1000 thon nyoe. Si beudôh. Beudôh jak mita syafaat. Arti jih, jak bak Nabi, yue lakée bak Tuhan, bék lé hinan tanyoe singoh. Jak peutama bak Nabi, ha, bak Nabi Ibrahim. Ureuëng lam padang mahsyar mita bantuan phon bak Nabi Ibrahim. Trok keudeh, "Assalamualaikum Ibrahim." "Waalaikumsalam," jaweueb. "Droeneuh Khalilullah, geunaséh Allah. Droeneuh masôk nabi nyang rayeuk di kalangan-kalangan nabi. Mohon bak Allah, kamoe di mahsyar bék lé na." Hai duek lé. 1000 thon. Geujaweueb lé Ibrahim, "Oka gata hamba Allah, bék taharab bak lôn bantuan, meukeudroe lôn nyoe hana gohlom beureh." Hana gohlom. Nabi Ibrahim han geuyakin droe gobnyan beureh ngon Allah, han geuyakin. Bék lé lôn jok gata, lôn sendiri teumakot keu Allah. Pakon teumakot lôn, na desya masa donya, na padub-padub boh desya. Padahai hakikat Nabi hana desya, Rasul hana meudosa. Keureuna ureuëng nyang maksum itu. Peue desya lôn? Bak lôn jak mantong saboh watèe, lôn cok inong, lôn pasoe lantong. Peurumoh. Peumuda-peumuda barô, meunyoe taba ureueng inong, meunyoe kon adoe teuh, teutap jimeudina. Watèe tanyong soe lantong, lôn peugah lôn adoe, lôn bèk meudina. Padahai peurumoh. Tu keusalahan lôn Allah. Ureueng hantom teupèh lam desya, walau han desya, jipike desya. Padahai desya Nabi Ibrahim. Leubeh-leubeh lom untuk geupeusiblah bak zina teuh. Meunyoe geupeugah peurumoh jimeudina, maka lôn peugah adoe. Ka sigoe sulet lôn, lôn yo cit Allah, bèk teumita syufaat bak lôn. Nyang keudua, saboh saah keu Nabi Ibrahim. Watèe kawöm lôn geujak tamasya, jak peukeuni bak saboh gampông, tinggai lôn di gampông. Lôn tamong lam Baitullah, lôn poh patong ban saboh meuseujid lôn puroh. Jeuet keu didak lôn puroh. Lôn keubah saboh nyang abéh raya. Keupeue lôn keubah? Teuntèe teuwoe tanyong soe puroh. Teuntèe lôn tinggai po lôn jak cok tanyong soe lôn. Mudah jaweueb. Jadi nyang raya jih tukang poh bak Tuhan jeuet le. Lheueh lôn keubah patong bina lôn keubah nyang raya saboh, lôn cok baci lôn hai bawöh. Bak bawöh patong raya. Sibagai alasan keu lôn, geutanyoe soe poh, peue nyang raya nyan poh. Bak Tuhan jeuet le le. Bit nyoe. Trok jiwoe tamasya, jieu patong ka lagèe peung-peung. Kayèe, batèe, macam-macam, abéh meudidak lam Baitullah meuseujid. Bit jak eu gobnyan. Pike-pike, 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 sipoh buet. Meuteumé si Ibrahim nyang aja, hana laén. Si Ibrahim nyang panco Tuhan tanyoe. Langsong jak eu Nabi Ibrahim. Ibrahim nyang tinggai di Makkah. Ngon Tuhan mak biar maté tu, banco, soe proh bukan kah. Oh kon. Bal kabir, nyang raya jih, keunan nyang baci bak bahô nyan keu jinoe. Tuhan jeuet le-le beungèh, meunyoe le-le. Maka ngon dua boh sulet nyan, sulet phôn bunoe lôn peugah, nyang tông adoe lôn, ngon lôn peugah poh patong nyang raya, lôn sulet yo keu Allah. Padahai hana peue-peue. Hana bantuan bak lôn. Langsong gunah gusok ulèe beudôh wong. Bak akhé 1000 thôn keudua, 1000 thôn keudua, deuh lom. Oh, hai budok, keunan Nabi Musa, keudeh bak Musa tajak. Bak Musa talakèe bantu. Musa nyan masalah ulôn teumé. Beudôh pemuka masyarakat jak Musa. Ya bri saleuem keu Musa, ya banyan jih. Naleueng jaroe Musa bak Allah, kamoe hai peuteulé ka 2000 thôn di masa. Lakèe bantuan kamoe bèk lé di sinan. Bèk lé di sinan. Peugeupeunah Tuhan, teuseurah lah bak Allah. Pokok bèk lé sinan. Itu sakét teumon. Teumon punggong, ada yang beupeuracut, sakét cit dak peuracut. Penyakit peuracut, ada yang pokok jih. Bèk tasot. Geujaweueb Musa ka gata han sanggob. Nafsi, nafsi. Ha, han sanggob bantu ata lôn, lôn that-that desya ngon Allah. Asai donya. Padahai desya hana. Salah saboh desya lôn ngon Allah. Na kheueh Nabi Musa. Lôn poh sidroe aneuk miet. Watèe Musa keu nyoe Firaun mat nanggroe Mesir. Baru teubiet saboh beungoh jigulam kayèe. Dan aneuk nyan. Kemudian awak kaba kayèe. Teuma keu Tuhan, "Toh Tuhan keuh?" Firaun geucok, geupéh, geupéh-péh bak teuloe, hanco. Teusui ida-ida geupoh. Ya, mé kayèe keu Tuhan, pat Tuhan Firaun paléh. Hana bantuan bak lôn keu Musa. Uap lôn poh lé miet mé kaya keu Tuhan, ki lé ba lôn Allah. Hana bantuan bak lôn. Beudôh woe lom Asya, keumudian bak ujong ribée nyang keu lhée deuh lom. Nyang meunan cit jak bak Nabi, bak Nabi Nuh. Ya. Trok bak Nabi Nuh meunan cit. Lagi saleuem, bantu kamoe. Lakée mohon bak Allah bék lé kamoe mahsyar. Ka 3000 thon ka. Nafsi, nafsi. Uroe nyoe bék lé gata, droe lôn hana mungken beureh ngon Allah. Geukirém lôn geuyue pimpin umat lé Allah. Keumudian keunan umat lôn lôn po batata, lôn unang ie raya, habéh jimé lé ie raya lôn. Mungken lôn geuseurah ngon Allah. Keumudian beudôh woe. Keumudian bak ribée thon nyang keupeuet, deuh Nabi Isa. Beudôh jak bak Nabi Isa. Ayah bah bunoe cit, yue mohon lôn paleuet bak Allah, ya bék lé bak Nabi Isa. Jaweueb Isa, "Nafsi, nafsi." Droe lôn gohlom beureh ngon Allah. Le that desya lôn. Antara laén desya lôn Allah. Jianggab lé Kristen lôn Tuhan. Gob anggab gobnyan Tuhan, gobnyan nyoe yo. Mak lôn, lôn jipike Tuhan lé ureuëng. Kiban lé Allah. Ya, hana bantuan. Beudôh woe. Keu ribée. Keumudian ribée nyang keulimong, bak ujong ribée keulimong deuh Nabi Isa. Halo? Oh, Nabi. Oh, deuh Nabi Muhammad. Bak peugah laporan Muhammad, meukhluk Allah blang peurasya seumeujak Adam pi akhé donya ka meutamon, ka 4000 thon ka. Tuhan bak droeneuh nyoe jaroe lagée kamoe bék lé disinan. Ana laha, ana laha, ana laha. Jeuet lôn tanggong, jeuet lôn tanggong, insya Allah, insya Allah. Nya. Nyang meunan, akhé singoh tanyoe jak di akhé masa singoh bak Nabi Muhammad. Dan po lé Muhammad nyoe ditanggong. Sehingga kheun Allah, Muhammad, tueng seubayang, seubayang, sujud di binéh arasy. Langsong Muhammad seubayang, geusujud. Sal, a'tika. Lakée, hai Muhammad, ban hawa kah, kée sanggob kujok peue nyang meuheuet kah. Lakée Muhammad, ya Allah, ya Allah, Tuhanku. Meukhluk droe blang padang mahsyar. Ka 5000 thon, mohon bak droe, bék lé sinoe, ya Allah. Dipeunah nyang keumpat bék lé, ho-ho nyang mau droe. Saát nyan teungku preue di padang mahsyar lagée sidang teubiet lampu. Fariqun yazhabuna ilan nar, wa fariqun yazhabu ilal jannah. Saboh keulompok lam neuraka langsong, keulompok kafé. Bicah dua. Keulompok nyang keudua langsong lam syeuruga. Oke. Jak lam syeuruga wajéb meulalui titi siratal mustaqim. Keucuali 70.000 kali 70.000. Di awak po lam syeuruga. Kali paham ni kan? Ha. Hana si 70.000 kali 70.000, nyan awak po lam syeuruga, dari mahsyar langsong lam syeuruga. Sehingga malaikat Ridwan pun tahu. Nyang laén dari nyan, hareuem tamong syeuruga, meugohlom jak ateueh titi tu. Nah. Kemudian sifeuet titi nyang ka sifeuet Nabi, dibéh haloh bak ôk siôn. Ureueng inong singoh geuleuet ôk siôn, meunyoe lam hikayat, lagée ôk siôn taproh tujoh, meunan haloh titi nuraka. Neu ôk demi sikrek, jeuet neuproh tujoh. Siôn, siôn, jeuet taproh tujoh. Beujeuet tujoh krek siôn nyan. Nyan hakikat jih. Tapi pandangan kadang-kadang leubeh jalan, leubeh luwah ngon jalan raya. Haloh titi yaitu bak ureuëng maksiet, bak ureuëng durhaka keu Allah. Wa ma ureuëng taat leubeh raya ngon jalan raya. Jadi ujong titi keunoe mahsyar. Nyan. 1000 thon taék. Nyoe kon thon donya, thon akhirat. Kon 24 jeuem. 1000 uroe donya lam Quran, siuroe uroe akhirat, ci bayang that. Alfi sanatin mimma ta'uddun. Siuroe uroe akhirat mi, 1000 uroe donya. Seudangkan taék titi 1000 thon cit kali that. Nyan na phom. Nyan, 1000 uroe-uroe donya, uroe 12 jeuem, 1000 goe 12 jeuem, barô siuroe uroe akhirat. Maka tatumpôh raka bak taék 1000 thon, tajak saré 1000 thon, tatreun 1000 thon. Nyan ceurita nyan. Keumudian jak ateueh titi macam-macam. Ureuëng sie keureubeuen keuadaan jijak. Dari kubu keu mahsyar keuadaan ngon keureubeuen. Dari mahsyar keu syeuruga pun ngon keureubeuen jijak. Macam nyang keudua lagée kilat. Kal barqil khatif. Lagée kilat sigoe ble keudeh. Macam nyang keulhée lagée jak biasa. Macam nyang keupeuet seuk ngon punggong, macam keulimong seuk ngon pruet. Nyan ban ka jak padang mahsyar. Keu nyoe nyang syeuruga. Keumudian ureuëng jak syeuruga nyoe bak saboh riwayat, meureumpok tujoh boh keurengkeng. Ateueh titi tujoh boh keurengkeng nyang lé Tuhan geupeuduek sitiap keurengkeng nyan sidroe malaikat. Tujoh keurengkeng tujoh droe malaikat. Geutugaih lé Allah Subhanahu wa Taala, keurengkeng nyang peurtama malaikat nyang ka peuriksa iman. Iduek lam gampông nyan meunoe iman, bah iman. Nyan khusos kah. Iman keu Allah, iman keu malaikat, iman keu nyoe, peuriksa. Keurengkeng peurtama. Jika jih lolos, beurangkat keurengkeng keudua. Meunyoe han lolos, ka peuncara 1000 thon bak keurengkeng phon tu. Nyoe thon tu akhirat nyoe. Meunyoe keulheueh, wallahu alam, pajan ho. Pokoknya han sanggup. Hana jeulaih teuntang hai iman nyang ka geujok keu jih lam até, ka peuncara 1000 thon nyang liwat menuju keurengkeng keudua. Jika nyang duek keurengkeng keudua ka peuriksa seubayang. Nyang sai tuwah kah. Padub boh syarat seubayang, padub boh rukon seubayang, padub boh macam bateue seubayang. Pokoknya huköm-huköm nyang meusangkot seubayang, nyan tugaih gata hai malaikat bak keurengkeng keudua. Meunyoe han lulus ka peuncara 1000 thon tu na. Jika lulus, menuju keurengkeng keulhée. Jika malaikat nyang duek keurengkeng keulhée ka peuriksa zakeuet, bah zakeuet ka. Maka saat nyan seunang that Teungku Gasien. Jigop-gop gasien Teungku. Lulus pai keurengkeng keulhée tu. Geupeuriksa keubeue, padub boh zakeuet keubeue. Peuriksa leumo hana, jumpa-lé hana, jibeukat hana. Abéh seunang trok keurengkeng keulhée tu lulus, sabab hana hareuta. Ureueng gasien nyoe. Ureueng kaya cukôp teulah, teulah jak kaya di donya, cukôp jak kaya. Uroe malam kujak, padahai cukôp meudita teuh peuriksa. Jadi, kesimpulan jih, tanyoe nyang na nabung jakeuet, wajéb beuet bab jakeuet. Salah supaya lolos kèng-kèng keu lhèe singoh. Teuma-teuma tabeuet jakeuet, nyang na hareuta, nyan na preh. Na keubeue, na leumo, na kaméng, na keubiri, na meukat, na upadé, na meujagong, na meulangla, langla. Wajéb beuet. Mudah-mudahan lolos. Ha, meunyo tabeuet watèe trok kèng-kèng keu lhèe. Meunyo ureueng hana hareuta, keu bak kèng-kèng geubeuet laju. Lagèe bunoe lom, nyang lolos beurangkat kèng-kèng geupeuet, nyang hana lolos meujarah 1000 thôn. Trok kèng-kèng geupeuet, peuriksa puasa. Kiban kacok phôn puasa, peue nyang pengumuman, peue ka eu meusakia, pajan kacok phôn. Nyang puasa padub syarat sah, padub nyang bateue, padub boh makruh. Nyan na ureueng deuh, jadi pungo. Lolos beurangkat kèng-kèng keulimong, nyang hana lolos geupeunjara 1000 thôn kèng-kèng geupeuet. Trok kèng-kèng keulimong peuriksa haji, nyan ka peue? Ka seunang lom siasien. Dua goe grob haji, bunoe bak kèng-kèng keu lhèe teungoh ceuneuk jigrob. Keudang ataupun ha, kèng-kèng keulimong pi geulam keutép jaroe, nyan cit. Nyan meugreb. Hana jak haji saboh desya. Desya rayeuk. Nyang jak haji hana meurunoe saboh desya rayeuk teuk, nyan keudua geupeuriksa. Sinoe han jak pakon ka jak. Sinoe ka lheueh jak padub boh syarat wajéb haji, padub boh rukon haji, padub boh haji umrah. Lolos beurangkat kèng-kèng keunam. Trok kèng-kèng keunam geupeuriksa tanah meusuci. Kiban rhah èk, kiban rhah ié, kiban rhah eungkôt, kiban rhah aneuk nyang meunajih. Wajéb that tabeuet bab taharah. Bah meusuci that-that wajéb tabeuet. Le that ibadat tabeuet. Ploh thôn ibadat. Meusaboh gohlom sah gara-gara hana ibeuet bab meusuci. Insya Allah kan tabeuet. Agak nyang ka likot alasan ukeue beusah. Kèng-kèng keunam, peuriksa teuntang taharah bah meusuci. Rhah ié, rhah eungkôt, tatanyong rhah eungkôt sie, rhah nyang meunajih. Bila hana lolos, geupeunjara kèng-kèng keunam 1000 thôn teuk. Lolos, trok kèng-kèng tujoh, tanyong bah khianat-meukhianat. Na peuseuet ateueng, ateueng blah. Na peuseuet jaroe lampôh. Na cok boh limeng gob. Na cue atra gob. Na hana bayeue utang. Na seumeungeut. Pokoknya, bagian khianat-meukhianat. Na poh gob, na peusihe gob, geupeuriksa kèng-kèng meutujoh. Taruhlah larisa keunam lolos. Kèng-kèng keutujoh peuriksa teuntang khianat kan. Na peugaru peurumoh gob, na ba aneuk gob lam malam poh 12. Ureueng muda, poh 12 poh aneuk gob. Oh, bèrèh, barô jeuet asoe syeuruga. Han bèrèh, geupeunjara 1000 thôn. Nyan ban keuadaan suasana rajak lam syeuruga rot titi. Ka meuki kan? Kemudian kulam Rasulullah. Haud, haud lam bahasa Arab kulam. Nyan na dua riwayat. Saboh riwayat blah noe titi, saboh riwayat blah deh titi. Arti jih, bego nyang ka lheueh tumpôh titi, cukôp hék ka lolos, jak jép ié kulam. Ha, tamong syeuruga laju. Nyan alasan ureueng nyang peugah kulam blah deh. Jadi, nyang keuban suasana akhirat brat, brat. Nyan nyang peugah nyan banmandum nabi nyang peugah. Tapat. Kemudian surôk likot biôk tuwon tabunoe. Di Padang Mahsyar tujoh boh golongan nyoe. Di Padang Mahsyar tujoh macam ureuëng nyang reului, nyang duek di u arah nyang hana sapeue-sapeue pih, tujoh badan ureuëng. Ka ci eu tanyoe nyoe na roh model nyan bah. Surôk bacut di Mahsyar singoh tujoh macam manusia nyang duek di u arah. Hanya ngieng-ngieng gob watée keu ié pai. Peutenyok keu gob, ya keu ié pai keu pai. Awak peutenyok keu gob. Padum droe ureuëng? Tujoh. Tujoh droe ureuëng Nabi peugah. Nyang phon-phon nyang duek di Padang Mahsyar di u arah, nyang ngieng-ngieng gob sagai, raja nyang adé. Dari presiden sampai tu bak keuchik gampông. Makna adé. Huköm Allah hana beuisé teuh jalan. Dari Quran ngon hadis, seulama gobnyan pimpinan dari presiden sampai tu bak keuchik hana beuisé. Nyan awak nyoe awak duek di u arah. Kalon-kalon cerita gob kan. Model nyang keudua, sidroe aneuk muda mulai balek lam ibadat sampai maté. Aneuk muda lheueh jibeuet ala kada jiibadat hana pré sampai maté. Nyan model nyang keudua nyang duek di u arah. Keudua. Model nyang keulhèe sidroe ureuëng agam. Jadi padan meudina lé ureuëng inong item. Model nyang keulhèe sidroe ureuëng agam po tuha muda, jijak jirayu jipadan pakan meudina item. Keunan jiyue keu Allah. Nyan awak duek di u arah. Ka. Model nyang keupeuet, ya. Ka? Model nyang keulimong, sidroe ureuëng agam nyang ingat keu Allah seulalu, boh watée sidroe, boh watée ramé. Lam sunyi pih Allah lam até jingat keu Allah. Jingat keu bikinan Allah macam-macam. Lam watée ramé pih meunan cit. Seulalu watée jih keu Allah. Nyan model nyang keulimong nyang duek di u arah. Keumudian model nyang keunam, nyang meuseudeukah, tuwoe lé meuseudeukah. Tuwoe keu seudeukah lé jok tuwoe. Meunyoe basa ureuëng jameun, jok jawoe uneun bék thot jawoe wie. Surah jih lé meuseudeukah bék teuingat lé. Hana deuh lé meuseudeukah, malam bukan meuseudeukah. Ka glah meusaboh teupông eungkôt. Tutôp lheueh. Jadi nyoe tujoh droe ureuëng nyoe, walaupun derita awak bunoe blang pada masa jih ban, pi ureuëng nyoe hana meuderita. Nah. Keumudian maju keu, teuma dapat habéh saboh bah seumayang, insya Allah. Halal? Halal ke apa? Model nyang keupeuet bunoe. Kali, kali, kali. Sidroe ureuëng inong, sidroe ureuëng nyang galak keu meuseujid. Ka itamong lam meuseujid teuna. Teuikat até meuseujid tu. Akhé bai teubiet tu meuseujid, galak, galak keu meuseujid. Trok meuseujid, peue jibeuet Quran, peue jibang, peue jimeulakée, pokok galak. Soe botan até nyang meusangkot meuseujid, seulama udeb, nyan masôk ureuëng nyang duek di u arah di akhirat. Ka meukeue? Nyan, jadi lima macam nyoe keuh ureuëng-ureuëng nyang hana meuderita di masa singoh uroe. Nyang laén nunggu cukôp meugriet sampai deuh nam droe, limong droe Nabi. Keumudian langsong, keumudian bak jak lam syeuruga nyan, na nyang rhot lam nuraka. Rhot. Titi di ateueh apui diyueb. Na nyang trok ceunawiek diyueb, ici cawi nyang muploh-ploh ibée keudeh cawi. Siang jak jeuet, cawét. Na nyang model nyan teungoh lagèe. Ya, tiep-tiep. Keumudian hai cerita panyang, panyang that cerita dari itu. Teuingat pih, dua teuingat pih hana göt. Teupeurah nyang teuingat-teuingat sagai. Keumudian langsong, ha, trok bak pintoe syeuruga. Pintoe syeuruga ku han jitamong, han jitamong, khusus pilih. Pulen pintoe pulen, pulen pintoe pulen, pintoe pulen. Meunurot amalan. Ureueng seumayang duha, hantom tinggai duha, babun duha. Keujarat tamong nikah. Nyang pokok pintoe syeuruga nyan ka lagèe tanyoe tamong pintoe meuseujid. Sebab pintoe meuseujid ka meurasa kalok limong khusus-khusus. Nyan. Keumudian syeuruga pat cerita paneuk, syeuruga saboh teumpat peusapan Tuhan nyang han ék tanong, han teuh peugah. Dia taeu dipeue lam Quran, ngon muphom jih. Dalam surah Waqiah, macam-macam Allah sifeuet syeuruga. Takeumat peugah lagèe peulami, lagèe peulami, lagèe tupat éh teuh barô, hana meurapi, hana meutab. Tamat peugah bantai, lagèe bantai ateueh sipré, hana meutoe pih. Teuma peugah ija tupat éh, hana meutoe pih. Pokok hana tuki peugah. Uiddat lil muttaqin dalam Quran. Kusiap dum-dum bahan nyan keu ureueng nyang taat keu Lôn, Tuhan. Apa? Kemudian trok lam syeuruga, trok lam syeuruga. Nyang peutama-tama umu geupeusantot lé Tuhan. Geupeusantot bak umu 33 thon. Beubandong. Nyang maté lewat bak lhèe, geupeutot bak 33. Nyang manyak maté geupeuék bak 33. Inong meunan, agam meunan. Panyang tanyoe 60 hah. Peurumoh 60 hah, tanyoe 60 hah. Rupa lagèe rupa Nabi Yusuf. Peurangui teungku, meulimong hali peurangui tamé. Dari kubu keu pintoe syeuruga, peurangui lé, peurangui habéh göt. Geusampôh bulèe lé Allah habéh na bak tuboh teuh. Tinggai bulèe misé sagai. Laén geusampôh habéh. Keumudian sidroe ureueng agam, 8000 droe geujok peurumoh Tuhan. 80.000. Sidroe ureueng agam geujok peurumoh Tuhan 80.000. Sidroe ureueng agam. Apa? Nyan, nyang jipeunikah keudeh nyan, nyang geujok ideh nyang keudamé donya. Inong donya nyoe. Hana piah peunikah lé teuh keudeh, nyang maté sajan tanyoe. Maté peurumoh tinggai lakoe. Nyan teuntèe inong nyan lakoe nyan di akhirat keudeh, hana tuka-tuka lé. Atau, ha. Peue ya? Awai maté, bro? Atau maté lakoe, ha, tu meukawen lé dikit. Teutap lakoe, kufur nyan keu lakoe di akhirat. Nyan hana tuka-tuka lé. Wa ma ureueng inong lheueh maté lakoe, jimeukawen ngon lakoe keudua. Maté nyang lakoe keudua, nyan peurumoh lakoe keudua, han meurumpok lé ngon agam phon. Maté nyan lakoe keudua, meukawen ngon lakoe keulhèe. Maté inong lam tangan lakoe keulhèe, nyan peurumoh lakoe keulhèe. Ka. Jimeukawen nyang keupeuet. Maté agam. Boleh. Maté jih, jih bunoe. Maté agam. Nah. Maté, ha? Awai hana jimeukawén lé, seumeu panyang. Maté. Nyan mantong lakoe terakhir. Macam keudua, awai inong ngon lakoe phôn maté. Lakoe keudua maté. Lakoe keulhèe maté, banmandum maté. Mutlak maté jih, maté peurumoh. Uroe dudoe geupeudong Tuhan limong boh teuh kacok. Nyan, geupiléh uroe dudoe teuh kacok. Ka meukri bah nyan. Ulée keunan nyan, bapak nyoe nyang gak-gak akai jih, awai meuninggai bèk meukawén lé, hana meureumpok lé uroe akhirat. Ka na, ka na. Hana sipeurumoh, geujok lé Allah 80 ribèe sidroe ureueng, sidroe agam. Dia lôn peugah, keunan ka tapeugah. Takot meutanyoe-tanyoe, tapi hana peugah habéh. Ma 80 ribèe tamubuet. Ya, nyan ka paké bacut, paké, paké, paké. Geujok teunaga nyan lé Tuhan kada 1000 droe inong sigoe. Kada 1000 droe ureueng agam geujok nafsu keu sidroe ureueng agam. Tengok. 1000 droe ureueng agam, nafsu 1000 droe ureueng geujok keu sidroe ureueng. Jeulaih? Jeulaih, ya? Ya, meunan lagi. Kemudian lam syeuruga sifat tuboh teuh, idong hana lé. Ie mata hana lé. Reuôh na, tapi kasturi teubiet keu reuôh teuh. Kasturi keu reuôh teuh. Ék hana lé. Ék hana lé. Luar biasa. Meunyoe na makanan, teutab na ék, ék, tapi syeuruga hana lé. Ah, cakap, ureueng meukawen meujiôh. Ie mani hana lé. Ya. Bèk tapeugah lucu, peugah lucu, pane na teubiet ék lam syeuruga, keu syeuruga, nyan haba lucu. Hana jipeugah, bina hana jipeugah lé. Hana lé ék nyan. Hana lé ék nyan. Haba tamak hawa ateueh haba nyang kon-kon meusikrek hana lé. Meusikrek hana lé, haba nyang kon-kon hana manfaat. Kemudian nikmat Allah, jika terasa ateueh taduek langsong trok, hana singoh. Nah, kadang-kadang hawa ateueh syeuruga keu makanan donya. Ha, wa utu bihi mutasyabiha. Trok hak meuhôi keu bawah rien, trok langsong, hana payah buli, han bloe. Asoe langsong trok. Hawa keu sie manok. Trok laju idangau keuh lé pajoh jeuet keu manok Allah ipo hana meuho pih. Nyan lucu. Hawa keu sie kaméng. Pajoh bèk. Lé pajoh jeuet kaméng beurangkat hana meuho pih. Mana isi leumo? Dalam hai nyang lagèe nyan, nyang cukôp seunang geutanyoe. Uroe Jumaat khusos uroe eu Tuhan. Uroe Jumaat teubiet lam syeuruga, bak halaman syeuruga, lam Yakub, ubena ureueng eu Tuhan. Bahkan dubena nyang mangat-mangat, dubena nyang lazat-lazat, dubena nyang seunang, abéh seunang ta-eu Tuhan di akhirat. Geujok peurumoh 8000 boh, mantong mangat that eu Tuhan. Geujok makanan nyang macam-macam, geuh peunah rasa, mantong lazat that eu Tuhan. Ulèe lazat di akhirat eu Tuhan tu, ulèe lazat tu. Ka lheueh ka? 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 Ah, ureueng ramé. Ah, engkau tengok, ah. Ah, ya. Ah, ka meunan, ka meunan, takauri, jak malam, malam hamé, jak geudom tu je. Malam hamé, dia ku jak geudom tu, pulo na miet, ada na miet. Ha? Ah, uroe khauri. Kiban? Uroe khauri. Oh, jeuet. Oh, ya, jeuet. Jeuet. Oh, paih that-that. Tapi keupeue that teuma. Ah, boh jeuet, jeuet, jeuet. Bukan jeuet, langsung buet je, Pak. Aja, aja, kan? Masih. Nyoe peugah, tapi habéh tapeugah ku, nyan palu-palu krek lôn peugah keu siat juga. Ka ban? Nyan ban. Kemudian ureueng inong geujok pakaian 70 lapéh. Min sundusin wa istibraqin wa dibajin mutalabbisin, lam Quran. Dia jak pike, 70 lapéh reubah teuh saja. Ya, itu baik. Geupeugah lam kitab 70 lapéh leubeh phui ngon seulapéh. Nyan ka paloe. Seulapéh geujak keureuja sinujoh, leubeh phui 70 lapéh ngon seulapéh. Nyan lam Quran. Ka jeulaih nyan. Kemudian, lanjut bacut teuk laju. Geubeudôh malaikat meugeusie ateueh mawöt. Mawöt. Nyang cocok keu jinoe. Keuneuk jak-jak bak ureueng maté, ka trok jih maté teuh. Ka trok nyan ka maté teuh. Mawöt lah. Nyang keumuka bak saboh gampông teuh. Mawöt beuntuk jih lagèe keubiri. Meunyoe peuleueh mawöt nyang cocok nyawöng nyoe jak eu kiban, kiban. Lam kitab kiban. Kuba eu kiban nyang cocok keu tu ajai, ku na eu nyang kiban. Maka eu kiban geupeugah Nabi nyan ban mawöt, Teungku. Hana ubah. Nyang cocok geutanyoe. Kemudian beudôh malaikat, bèk salah lôn saleh Izrail. Ureueng lam syeuruga ka lam syeuruga. Lam nuraka ka lam nuraka. Beupeuleumah teukiban nyan, oh. Oh, awak syeuruga. Ngieng. Oh, awak nuraka, keunoe ngieng. Ka ngieng. Awak syeuruga keunan mata, nuraka keunan meugeusé teuh. Oh, geurok-rok. Geusé, ya. Ka jimuléh. Nyoe hana soe cok lé keu lam syeuruga. Ka duek inan sipanjang akhirat hana lé maté keuh. Ka keusie cok-cok keu ureueng lalé. Dikah kafé nyang duek lam nuraka, bèk ka hawa lé keu teungoh. Bèk ka hawa keu maté. Mawöt ka keusie saat nyoe. Nyoe keuh pasai u akhirat Teungku. Hana lé maté udép keudua, keunan mawöt ka geusie. Cuba malaikat keudua, alah Jibril soe? Ka upat. Nyan jalan uroe dua teungoh. Hana lé maté tanyoe. Keunan hana lé mawöt. Takoh takue teuh tinggai tuleueng han maté ureueng. Tata pruet tacok até-até taba u luwa han maté lé. Keunan mawöt hana lé. Kawan. Ya. Kemudian tacerita soe nuraka biuk. Ureueng teugeutôi Tuhan geubah rupa tu, bèk hi ngon Nabi tu. Kafé, ureueng tinggai seumayang, maksiet, nyang teugeutôi keu lé rupa sot. Keunan geupeumulia rupa Nabi, teuma geutanyoe ka hi Nabi tu. Hai saboh modern tu. Jadi, meunyoe geutot kafé ateueh rupa kafé, hana geubah. Geutot si bangsat ateueh rupa bangsat, meuhina Nabi tu. Geusampôh rupa, geupeujeuet keu bui bandum nuraka. Keumudian nuraka nyan kafé, si maksiet, Nyan bida biôh, si maksiet nyoe meunan jimé iman di donya walaupun leubeh dua ipo, akhé-akhé tamong syeuruga. Lôn ulang. Aneuk Allah ureueng maksiet lam nuraka. Meunyoe na seulamat iman uroe jih maté, akhé keulak teutap tamong syeuruga teuk. Ulama ka teuban iman jih maksiet nyan lam sukreut, asfala safilin, Ka jih diyueb kafé di ateueh. Apa? Ureuëng Islam nyang ka jeuet kafé. Peue hana iman watée udeb pulang sukreut, nyan jih diyueb kafé di ateueh. Nyan, man. Óh lheueh nyan kafé nyang teugeutôt geupeuteubai kulét tujoh hah. Ha? Baddalnahum juludan ghairaha liyadzuqul adzab. Meunyoe leubeh kulét sinoe nyoe nyang jimé u akhirat, gohlom keunong lakée meusampôh ka jeuet keu teudak. Kulét ulée tujoh hah teubai. Kulét mieng tujoh hah idong jibayang misalnya. Lé punya kabui. Pakak kulét tuboh ubena kafé deh ulée sampai trok aki geupeuteubai tujoh hah Tuhan. Supaya ada api. Ha, jiteun meusiat neuraka. Nyang até mah. Tuboh teubai di nan gu seurasek ka lheueh hanco, baddalnahum juludan, gantoe laén. Lheueh gantoe seurasek, tapi na kulét jimé donya ku gohlom tong raka ka jeuet keu rabok. Maka geupeuteubai kulét kafé tujoh hah. Dan kulét ureuëng maksiet. Ka apa? Ya. Kemudian raka nyan. Seuuem raka ku kon dum seuuem apui seutôt. Kon dum seuuem bak lapu. Apui nyang na keunoe u donya ka lheueh geucuah 70 goe lé Jibrail laôt. Cerita walaupun meuulang, ada geutiek nèk teuh ureuëng Rohingya keudéh lé Allah. Gobnyan manusia biasa, payah masak makanan. Geupeugah Jibril, "Jibril, na cok apui lam neuraka bu ngon masak makanan." Dina lôn jok. Ubé seuneuk ngon jagong. Geuék Jibril keudéh. Peugah bak Allah, "Allah, Adam ka beutôi donya jih manusia biasa, deuk maja basa. Yue lakée apui ngon masak makanan." Apui lakée, apui, apui tah, apui neuraka. Bena rayeuk, ubé jagong. Ubé jagong lakée. Ka ngah dia dunia sama gula jiji dah. Ubé jagong jiwai Tuhan donya nyoe aja keu ubé jagong. Geutrön mupeung-peung Jibril, han geubi lé Allah ubé aneuk jagong. Angoh donya-donya langét-langét jika bukah kah hanco sama gula. Meunyoe meunan leubeh 11 jagong. Beutôi. Dua lé Jibril, Allah. Ilakée ubé 11 jagong. Apa? Ubé 11 jagong nyan. Meunyoe kujok naka ubé 11 jagong, ka abéh tho laôt ngon krueng pai cok ié meureuet. Abéh tho bak kayèe tu. Geutulông Jibrail, han geubi lé Allah sineuk ubé 11 jagong. Ha? Ha. Ubé sipeuet peuet ni jagong. Peugah lé Allah. Amanah Adam, ya Allah, geulakée ubé sipeuet peuet jagong mantong. Oh, nyan jeuet. Kuharab bak kah, ka seupôh lam laôt 70 goe teupôh. Geucok apui nyang na sipeuet peuet jagong, geuiba lom. Blom, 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 geutiek. Bak saboh riwayat, nyan pasai ie laôt meugeulumbang tu. Nyan kan? Oh, uap geuseupôh neuraka nyan. Geulumbang laôt. Oh, lheueh ka seupôh, kheun Allah, ka jamé keu Nabi Adam tadi. Mé tu, nyang ka peue inoe nyan? Nyang geumé nyan keu Nabi Adam sipeuet-peuet lheueh geuseupôh, nyan bak saboh gampông, gampông nyan bak saboh donya Tuhan. Apui bak listrik, apui bak kèh, apui bak gas, apui bak dapu, ata nyan mandum. Lheueh peuduek keu Nabi Adam, nyoe pat ka lheueh seupôh meunan Allah. Seuuem gunong teungku jibeudôh asab lam batèe jinoe nyan suab teungku. Biar pat-pat nyan asab batèe. Ban saboh donya Tuhan pat-pat lam batèe na asab. Dalam riwayat nyang keu asab seuuem yeh. Apui nyang geujok keu Adam sipeuet peuet aneuk denggong nyang asab lam batèe. Kemudian antara-antara nuraka. Ya abéh pula su'ung lam nuraka Ghayyun tu. Fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'us shalah wattaba'us syahwah fasaufa yalqauna ghayya. Al-Quran. Kheun tuha ureuëng hana seumayang, biya-biya seumayang, seumayang musém, dipuasa seumayang, beh puasa, beh seumayang. Kadang-kadang seumayang asa keudeh bak leuhô, seumayang leuhô keudeh bak asa, seumayang meugreb bak isya. Nyan nuraka Ghayyun lôn siap keu jih, hana jeuet tamong awak laén keunan. Awak Madinah hana tamong keunan. Peurampok hana tamong keunan. Pancuri hana tamong keunan. Khusos nyang tamong keunan sinoe hana seumayang. Peue nan nuraka nyan Ghayyun. Geusifeuet Nabi. Ghayyun nyan memang saboh alue nyang na lam nuraka. Dubeda nuraka laén dibinéh jiklik 70 goe, ya keu jih, jihôi Tuhan. Nuraka ya nuraka. Ka ulang teungku miyueb. Nuraka Ghayyun nyan teumpat geukeubah sa seumayang. Nuraka laén dibinéh jihôi Tuhan 70 goe. Ya Allah Tuhanku, bék toe lôn Ghayyun nyoe. Keudeh meunan, ya Allah Tuhanku, neupinah lôn bék toe Ghayyun nyoe. 70 goe jihôi Tuhan, jilakée bantu bak Allah bék toe Ghayyun nyoe. Peurah lé kitab takalon. Bila rhot keunoe u donya saboh titép, nuraka Ghayyun donya nyoe jeuet ka leubeh. Batée jeuet ka leubeh. Saboh titép rhot nuraka Ghayyun keunoe u donya, teumpat nyang seumayang, donya jeuet ka leubeh. Oleh keunan nyan, seumayang kiban cara mudah, hana mudah, sihat, hana sihat. Bék sagai-sagai ka tinggai. Bék sagai-sagai nyang ka tinggai teutobat, makna jih takada dan beuteulah nyang ka tinggai dan bék rencana tinggai lé. Mudah-mudahan Allah geupeuamphon desya seumayang. Bék mayang-mayang seumayang lôn. Nyoe khusos di akhirat nuraka Ghayyun, dipeugah lé Allah, "Fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'us shalah wattaba'us syahawat fasaufa yalqauna ghayya." Itulah tempatnya. Ka meukeuri. Nyang ka tinggai kala, lakée meu'ah bak Allah, bék rencana lé. Ha, dan beuteulah nyang ka tinggai. Mudah-mudahan ampôn. Keumudian seb inoe bék peugah panyang that leuku gadôh ladôm. Insya Allah, malam Rabu keue tabeuet lam bab seumayang. Ka lheueh. Ha, beuet bab seumayang, bari tuh ék, tuh iek, tueng seumayang, sampai seumayang. Nyang bék sagai-sagai tinggai, neuhueng ngon gampông. Meuhajat neupoh dua, ku raya pala poh. Gimana? Kau apa kan? Nyan ban sebagai bayangan teuntang akhirat, nyang akan tanyoe lalu, nyang akan tanyoe trok keunan. Ya, apa? Ha, mudah-mudahan inan mantong teumisyik, inan mantong tabeuet sihat, talakée-lakée bak Allah sihat teuh, beubéh tabeuet bak seumayang dan beutamat. Kan? Ha, jadi kadang-kadang tanyong lingon peue beuet untuk ukeue bah seumayang, bah beuet. Ha, apa? Tapi anak pun jalan. A'udzubillahi minasyaitan. Apa? Kadang na itu manyang ureueng-ureueng inong. Kaji bahasa bang lakoe katanya gimana? Bang lakoe-lakoe ni katanya. Ya? Hana khusus na agam. Hana khusus. Asai geupeugah bunoe, teutap. Nyan ban. Sikureueng-kureueng ingat keu Allah uroe malam. Ureueng ingat keu Allah sabe-sabe sampai maté, ah, jeuet marah itu. Walau ureueng inong. Hakim anjeun, hakim hareuem ureueng inong. Ureueng inong duek peurintah duek-duek hareuem, bèk sagai neucok-cok. Peue DPR, peue camat, hareuem that inong pemimpin. Inong nyang jeuet mimpin lam seumayang, hai udai mum, hai leubeh anak ko. Daulat pimpinan ureueng inong itu khusus. Badan imum tu. Jadi pat di Peurada na peugah camat inong, bit jahé atau nanggroe. Hamsah desya tu. Walir rijali 'alan nisa'i nasibun, keunoe. Atau ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ayat Quran keu dali tu. Hareuem duek inong keu camat, bupati dan keuchik. Tadoe teuhadé kamoe dua ratus nyoe. Ganti keuchik-keuchik ilmu. Hana lé abon, hana lé lôn tu. Kawan, hareuem meudok-dok. Ya? Asai inong. Nyang pimpin ureueng inong. Oh, jeuet, nyang bèk beutôi agam. Kepala sikula inong geupimpin ureueng inong, jeuet bèk beutôi agam. Oh, kiamat tu tanah dunia kiamat tu haram hukumnya, tanah kiamat. Tanah dunia kiamat. Lebih keng sikulanya inong pimpin ureueng agam. Ingat laju hukum fiqah. Inong hareuem keu peumimpin dari ateueh u yup, keucuali nyang jeuet geupimpin imum seumayang. Sabe-sabe inong geupimpin. Laén hareuem itu. Ya? Oh, nyan jeuet, jeuet doa, pasal ureueng doa laén jih. Meunyoe meudoa, jeuet bak Allah. Nyan na bida jih. Tentang masalah hukum liwat tadi, ya. Ya. Hukum liwat, meunyoe agam, sabe agam nyan ka, gok ureueng Arab. Ureueng meunyoe geumeuliwat, rumoh ngon lakoe. Ka beda nyang hukum. Liwat makna jih, lam agama inong ngon inong, agam ngon agam. Geugulong nanggroe Nabi Lut, itulah sabab meuliwat. Nanggroe Nabi Lut, tama-tama geulimpat ngon batée nuraka teungkurak aju. Nyang keudua, ho ka Jibrail ka trôh lôn peugoe keu donya, ka pat u langét donya jih that. Geutrép Jibrail geupeuék u langét gampông, geubalek ateueh u yup ulée. Gara-gara tu kawén agam sabe agam, inong sabe inong. Nyan hana geukalon lé Allah. Nyoe bak tanyoe meunyoe ka diseurahkan huköm beukawén agam ngon agam, kafé paléng. Ka diseurahkan, kafé, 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 kafé. Hana meutueng agama. Jipeugah alasan, peue alasan. Uroe jih ya tameukawén ngon ureueng inong, yôh mantong dit ureueng ngon poh kafé. Nyoe cukôp le ka meutaduek hana paléng. Sang jihato nyan nyoe kafé paléng. Ada meukawén agam-agam, pane aneuk. Hana meutamah lé ureueng, nyan tanda kafé. Arti jih, Quran itu keubah likot. Hana lé berpegang di Quran. Mata-mata berpegang di pada akal. Cuma meunyoe sidroe lakoe geubatang peurumoh, ureueng lubok kiban. Ah, hareuem. Hareuem. Ya, ha? Hareuem. Nyoe bak blang droe keuh? Nyan teumpat droe jih. Meunyoe rot likot, hareuem. Pi bèk salah. Meunyoe rot likot, tapi ata jih lam teumpat droe jeuet. Fa'tu harsakum anna syi'tum. Bèk lé, bèk tapeugah nyoe lé. Penting nyoe keuh soe jeuet peugah lôn jeuet. Babah ata jeuet, galak-galak meupeugah. Peutamong bak sot, rot likot, hana peue-peue. Tapi ingat, tena aneuk takot buta itu. Ingat. Jeuet, jeuet. Leumbak teumpat, tapi rot likot, boleh lam agama. Nyan jeuet lam dubur itu. Lam dubur hareuem. Meunyoe teumpat droe lé kaméng jeuet, jeuet. Pi meunyoe na aneuk, brok that-that akai. Kon buta, brok that akai na aneuk. Brok that akai na. Cuba jeuet-jeuet, dasar tanang tuan. Fa'tu harsakum anna syi'tum. Catok lampu, tatrok likot jeuet, jak ukeue jeuet banyak. Nyang brok-brok akai berarti aneuk dari nyan. Hana meutia cit, kada hana ileumèe. Dasar hana, ya? Dasar hana, dasar hana. Baik pada. Bak teumpat rhoi, cuma cara rhoi likot. Wa ma lam dubur tu haram. Apa? Abang mamai buet tuléh. Nikah, adoh pian. Sabab daripada alaya. Cuma, atau uroe kiamat, geupeugah na aneuk, geupeugah hana ulée nyang ka tibang keujadian. Oh, kon nyan nyoe, nyan ureueng peuteubiet mani ngon jaroe. Naudzubillah. Ureueng peuteubiet mani ngon jaroe, nyan dakira teungoh jeuet keu ureueng mani nyan hana ulée. Seutôt yah lam padang mahsyar nyan na awai. Ka? Ka? Ya, mana? Nyang beuphom. Sa tabeuet bak seumayang beugöt. Nyoe tabeuet bak seumayang beusép sigoe beuet, beugöt that beuet tu. Barah ék rhang ié di phon buah. Jadi, nyan kan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Muhammad wa alihi wasallam. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bil fahmi. وافتح علينا ونور برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك ما علمتنا وعلمنا به سليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة.